Quando che mi presentiamo ci vengo con i bicchieri Perché qui se non beve senza non fare bicchieri Ma se beve se sta un'alla senza ammirare fronne Ci vengo soprattutto perché ci sono le donne Ma io con le donne non tempi mai qualche una una volta sola Perché ecco l'ha per tutto e fino sulla luna Che provo a essere nuovo guarda stasci niente E se ne c'ha voglia ma io non gusto niente Che provo coi messaggi anche il cellulare Perché la timidezza non mi fa mai parlare Che fosse mai l'ordine che scrive a certe donne Che fosse mai qualcuna che pensa di rispondere Una volta mi ricordo io ce l'ho mai coi fiori Funzionai coi fiori? Ma il moro è nuovo Fa stenticinque ore A spettare la vita fuori Ma lei usciva un altro Dato una fregata E consolarmi i fiori Ci mangiai con l'insalata Pareva una ragazza Un bello del inano E qui ti attenti Siccome rignosoli Io gli allungo la mano Col fatto che c'è stava E lì che bello e bello Invece della gabbia Io ce l'ho mai in un cello E sei venuto? Guardate sta ragazza Che bella tartanata Che non lo fa a vedere E l'autoprenivata E lo che ti voglio E' tanto un'opinione E dentro a quelle sigle Che sia il signore E invece lei mi giura Che sono al naturale Quello che l'hai convinta E che lo possa dimostrare A noi non si credevo A noi non c'è Vidalamo Per essere sicuri Oh Bisogna che toccate E se le fai toccare A tutti questa sera Pensa che fila Ci levano un telo Che si rigore C'era Ridete voi si E senza spendere niente E senza spendere niente Arrivano Un bel passaggio E non so come sta messa Anche se le fai E ti vanta il cellulare A forma di banana Ma qua non è tu per farlo rubare l'hai nascosto nella tana fai sempre a sbagliare l'opera tutta l'ore ma non si sente niente perché ti ha messo vita dove la scorsa primavera andavi in bicicletta se ricordi c'hai bicicletta? motocicletta ma comunque la scorsa primavera andavi in bicicletta e la miniconna tu facevi la bicicletta e quando che sei scesa dalla bicicletta bella ho visto da lontano che non c'era la sella una volta se volevi vede il culo delle donne eccolo di nuovo attento donavi le mutande e alzavi sulle conne i tempi sono cambiati adesso che sei grande devi allarga il culo per vedergli le mutande che sei grande oh bravo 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 però che bello vedere ma potremmo essere la gente che è fuori anche io veloce scusa Grazie a te l'idea